Зынаргъ телекӕсджытӕ, базонгӕ ут нӕ бӕстӕ ӕрцӕугӕ цаутимӕ комкоммӕ эфиры информацион рауагъд абон студийы Гӕбӕраты Иринӕ. Райдианыл цыбыртӕй рауагъды сӕйрагдӕр темӕтыл. Кӕсӕг-Балхъары ног сӕргълӕууӕг цытджын церемонийы хайад райста нӕ республикӕйы президент дӕр. Бахъуыды сахат фыццаг уыдон фӕзынынц ӕххуысмӕ. Уӕлвӕткон уавӕрты министрады сырӕзтыл абон ӕххӕст кӕны 11 азы. Фӕфылдӕр уыдзӕнис хӕрзарӕзт уынгты нымӕц. Ӕввахс рӕстӕджы эксплуатацимӕ лӕвӕрд ӕрцӕудзӕнис Гаглойты Хазбийы уынг. Ныфс бавӕрӕн ис, дарддӕр дӕр нӕ республикӕты хсӕн кӕй фидар кӕндзысты хӕларадон ахастытӕ, банысан кодта президент Бибылты Анатоли йӕ раныхасы Кӕсӕг-Балхъары сӕргълӕууӕг Казбек Коковы инаугурацийы цытджын церемонийы. Нӕ бӕстӕйы сӕргълӕууӕг раарфӕ кодта ацы республикӕйы ногӕвзӕрст разамонӕгӕн ӕмӕ йын загъта ӕнтысты фӕндиӕгтӕ йӕ зын ӕмӕ бӕрнон куысты. Президент Бибылты Анатолий раарфӕ кодта ӕмӕ куысты ӕнтысты фӕндиӕгтӕ ӕмӕ зӕрдӕбын ныхӕстӕ загъта Кӕсӕг-Балхъары Республикӕйы ног сӕргълӕууӕг Хъазбег Коковӕн. В первую очередь хочу поздравить с вступлением в должность главы Республики Кабардино-Балкария и пожелать и ему, и вам, и всему народу Кабардино-Балкарии процветания, всему народу Кабардино-Балкарии, зная его деловые качества, зная его принципиальность, зная его любовь к республике Кабардино-Балкария, к народам, проживающим здесь, зная его любовь к России, я уверен, что все, что намечено, и те задачи, которые перед ним поставлены народом Кабардино-Балкарии, ему удастся сделать. Бибылты Анатоли банысан кодта, дарддӕр дӕр нӕ республикӕты хсӕн ноджы кӕй фидар кӕндзысты хӕларадон ахастытӕ, уымӕн ӕмӕ нӕ адӕмты хсӕн ӕнусты дӕргъы кӕддӕриддӕр уыд кӕрӕдзимбарындзинад. Хъазбег Коковӕн ма ӕнтысты фӕндиӕгтӕ загъта Уӕрӕсейы Федерацийы Цӕгат Кавказы хъуыддӕгты фӕдыл министр Сергей Чеботарев дӕр. Уый фӕстӕ бузныг загъта ацы республикӕйы раздӕры къухдариуӕггӕнджытӕн дӕр. Вы возглавляете регион практически больше года. Вы несете на себе груз этой ответственности за все, что происходит в Кабардино-Балкарии. И тот факт, что парламент республики доверил вам на ближайшие 5 лет продолжать нести эту ответственную ношу, он свидетельствует о том, что это самый лучший выбор. Сергей Чеботарев ма банысан кодта, бахъуыды рӕстӕджы кӕддӕриддӕр сӕ фарсмӕ кӕй балӕудзысты бӕстӕйы хицауад ӕмӕ разамонӕг органтӕ. Оттаты Алена, Ӕрсойты Заремӕ, информацион рауагъд абон. Зонынц сӕ куыст ӕмӕ йӕ ӕххӕст кӕнынц ӕмбӕлон ӕгъдауӕй. Бахъуыды сахат дӕр фыццаг уыдон фӕзынынц ӕххуысмӕ. Афтӕ зӕгъӕн ис Уӕлвӕткон уавӕрты министрады кусджытӕй. Абон уыдон нысан кӕнынц сӕ профессионалон бӕрӕгбон ӕмӕ сын загъдӕуыд бирӕ арфиаг ныхӕстӕ. Къорд кусӕджы та хорзӕхджын ӕрцыдысты кады грамотатӕ ӕмӕ ӕхцайы премитӕй. Цытджын церемонийы уыд нӕ уацхӕссӕг Тедеты Розӕ дӕр. Цытджын рӕнхъон ралӕудӕй министрады сконд банысан кодта сӕ сӕйраг бӕрӕгбон. Сӕ номыл хъуыстысты арфӕ ӕмӕ бузныджы ныхӕстӕ. Ацы уагдон арӕзт ӕрцыд ӕвзонг республикӕйӕн иууыл уӕззаудӕр рӕстӕджы. Республикӕ арӕзта фыццаг къахдзӕфтӕ хӕсты фӕстӕ цард цадӕггай ӕмбӕлон уавӕрмӕ ӕркӕныны. Ӕмӕ ацы хъуыддаджы стыр бӕрндзинад ӕвӕрд ӕрцыд ногарӕзт министрадыл. Уый арӕзт ӕрцыд цыбыр ӕмгъуыдмӕ Уӕрӕсейы Федерацийы Уӕлвӕткон уавӕрты фӕдыл министрады стыр оперативон ӕххуысы фӕрцы ӕмӕ фыццаджыдӕр йӕ къухдариуӕггӕнӕг Сергей Шойгуйы хайадистӕй. Уый фӕрцы министрадӕн лӕвӕрд ӕрцыд ӕнӕмӕнгхъӕуӕг сӕрмагонд техникӕ ӕмӕ ифтонггӕрзтӕ. Фыццаг къухдариуӕггӕнӕгӕй та нысан ӕрцыд Бибылты Анатолий. Министрады куыст ӕмбӕлон уагыл сӕвӕргӕ ӕмӕ фӕлтӕрддзинад райсгӕ, ныр ирвӕзынгӕнджытӕ кӕддӕриддӕр цӕттӕ сты адӕмӕн баххуыс кӕнынмӕ. Ацы праздник махӕн 11 хатты нысан кӕнӕм ӕмӕ гыццыл срок нӕу. Уыцы рӕстӕджы мидӕг равдыстам нӕ куыст. Мӕ хӕлӕн сӕ адӕмӕрге, сӕ хицауадӕрге хорз ныхасӕй дарддӕр, хорз арфӕтӕй дарддӕр никӕмӕн йӕ бонмӕ рабаст кӕна. Нӕ министерство у кадджынтӕй дӕр сӕ иу, сӕ раззагонтӕй сӕ иу. Гъӕлӕн ӕмӕ дарддӕр дӕр афтӕ ӕвджын ӕмӕ нӕ тырыса бӕрзонддӕр хӕсдзыстӕм. Ноджыдӕр праздник хорзӕх уӕд, иу дӕр мӕн арфӕгонд уыд, дзӕбӕх уыд. Стыр бузныг. Уӕ куысты тыххӕй стыр бузныг. Алыхатт дӕр иумӕ мӕ фарсмӕ кӕй стут, иумӕ кӕй стӕм. Министр. Министры барамындмӕ гӕсгӕ хуыздӕр кусджытӕ хорзӕхджын ӕрцыдысты ведомствӕйы хорзӕхтӕ. Майдантӕ «За отличие в службе» лӕвӕрд ӕрцыдысты управленийы кусджытӕн ӕмӕ районты дӕлхӕйтты диспетчертӕ ӕмӕ ирвӕзынгӕнджытӕн. Товарищ полковник, старший лейтенант Харебов прибыл для получения награды. Цалдӕр кусӕджы та райстой радон сӕрмагонд цинтӕ. Товарищ полковник, старший лейтенант Лалева для получения очередного звания прибыла. Присвоить очередное специальное звание капитан внутренней службы старшему лейтенанту внутренней службы Гагловой. Цоциты Азӕмӕт ма йӕ коллегӕты схорзӕхджын кодта кады грамотатӕй ӕмӕ ӕхцайы премитӕй. Йӕ раздӕры ӕмслужбӕгӕнджытӕн раарфӕ кӕныны нысанӕн цытджын рӕнхъон ралӕудмӕ фӕуазӕг Парламенты сӕрдар Тадтаты Алан. Ирвӕзынгӕнджытимӕ ныхасгӕнгӕйӕ уый банысан кодта ӕхсӕнадӕн министрады ахсджиагдзинад. Ирвӕзынгӕнджытӕ ныр 11 азы ӕххӕст кӕнынц ахсджиаг хӕстӕ ӕмӕ ӕдзухӕй сӕ зӕрдыл дарынц ӕртӕ принципы: ма ӕруадзын, фервӕзын кӕнын ӕмӕ баххуыс кӕнын, афтӕ нымайы Тадтаты Алан. От имени руководства республики, от имени парламента Республики Южная Осетия хочу вас поздравить с сегодняшним днем. Ваша служба, она сопряжена с опасностью, с риском для жизни. Я пожелал вам, чтобы каждый ваш выезд равнялся каждому вашему возвращению. Место расположения это будет или домой это будет, вот это мое вам пожелание. Весь народ республики видит вашу работу, ценит вашу работу. Министрады цалдӕр кусӕджы Тадтаты Алан схорзӕхджын кодта Парламенты кады грамотатӕй. Тедеты Роза, Икъаты Александр, Багаты Азиз, информацион рауагъд «Абон». Нӕ бӕстӕйы Уӕлвӕткон уавӕрты министрады сырӕзтыл 11 азы цы хӕсты цытӕн министрады кусджытӕн раарфӕ кодта президент Бибылты Анатоли. Арфӕйы дзырдӕуы, не мбӕстӕгты алыгъуызон уӕлвӕткон уавӕртӕй бахъахъхъӕныны нысанӕн йӕ сырӕзтӕй фӕстӕмӕ министрады ӕрдыгӕй баконд ӕрцыд егъау куыст. Ацы бон уын мӕ зӕрдӕ зӕгъы фидар ӕнӕниздзинад, амондджын цард ӕмӕ ӕнтысты фӕндиӕгтӕ уӕззын, фӕлӕ ахсджиаг куысты Ирыстон ӕмӕ йӕ адӕмы хӕрзиуӕгӕн. Дарддӕр кӕнӕм информацион рауагъд. Дыууӕ бӕстӕты хсӕн фидардӕр кӕнынц хӕларадон ахастытӕ. Луганскы Адӕмон Республикӕ ӕмӕ Паддзахад Аланийы хицӕн министрӕдтӕ ӕмӕ ведомствоты хсӕн бафыст ӕрцыд ӕмкуысткӕнынады фӕдыл бадзырдтӕ ӕмӕ банысан ӕрцыд сӕ ахсджиагдзинад. Темӕ адарддӕр кӕндзӕнис нӕ уацхӕссӕг Биазырты Стеллӕ. Луганскы Адӕмон Республикӕ ӕмӕ Хуссар Ирыстоны Уӕлвӕткон уавӕрты министрӕдты сӕргълӕуджытӕ бафыстой ӕмкуысткӕнынады фӕдыл бадзырд ӕнӕнхъӕлӕджы уавӕртӕ ма ӕруадзын ӕмӕ сӕ аиварс кӕныны хъуыддаджы. Документтыл сӕ къухтӕ ӕрфыстой Цоциты Азӕмӕт ӕмӕ Евгений Кацавалов. Баныхасгӕнджытӕ банысан кодтой ацы бадзырды ахсджиагдзинад ӕмӕ йӕ банымадтой фыццаг къахдзӕфыл нӕ дыууӕ бӕстӕты уӕлвӕткон уавӕрты министрӕдты хсӕн ӕмкуысткӕнынад райтынг кӕныны хъуыддаджы. Сотрудничество уже более в официальном ракурсе будет еще более глубокими, точнее, что более близкими. Этим соглашением мы уже придали юридический статус взаимоотношений между двумя министерствами МЧС Луганской Народной Республики и МЧС Южной Осетии. И я думаю, что это будет очень плодотворная работа. Хуссар Ирыстон ӕмӕ Луганскы Адӕмон Республикӕты ӕхсӕн ӕмзӕрдӕдзинад ӕмӕ хӕлардзинады нысанӕн цы посты маркӕ рауагъдӕуыд, уый Евгений Кацавалов цытджын ӕгъдауӕй радта Цоциты Азӕмӕтӕн. То есть она символизирует как раз и отношения между нашими республиками. Ноджы ма иу ӕхсӕнведомствӕйон бадзырд бафыст ӕрцыд Хуссар Ирыстон ӕмӕ Луганскы Адӕмон Республикӕйы мидхъуыддӕгты министрӕдты хсӕн фыдракӕнды цаутӕ рабӕрӕг кӕныны хъуыддаджы. Я уверен, что наше сотрудничество будет плодотворно развиваться. Это, конечно же, огромный шаг в развитии взаимодействия и сотрудничества между нашими молодыми государствами. Ну а прежде всего это нанесет огромный удар по организованной преступности. Бадзырды фӕлгӕтты ма кӕрӕдзийӕн ӕххуысы тыххӕй бафыст ӕрцыд бадзырд дыууӕ бӕстӕты генпрокуратурӕты хсӕн. Ныр ацы дыууӕ ведомствӕ дӕр кӕндзысты ӕмгуыст. И надо совместно вести борьбу с преступностью как на территории Луганской Народной Республики, так и на территории Республики Южная Осетия. Мы взаимно должны обогащать свой опыт и свой авторитет, возвышать во всех наших этих. во всей нашей служебной деятельности. Это направлено прежде всего для улучшения жизни наших республик, для защиты прав и законных интересов жителей наших республик, наших граждан, а также Фембӕлды фӕуды Дзӕгъиаты Уырызмӕг ӕмӕ Сергей Горенко хорзӕхджын ӕрцыдысты дыууӕ бӕстӕты ведомствойы майдантӕй за взаимодействие. Бязырты Стелла, Коцты Аида, Бететы Алим, Тадтаты Зӕринӕ, информацион рауагъд «Абон». Абон Хуссар Ирыстоны паддзахадон университеты актон залы уыд зынгӕ ирон ахуыргонд ӕмӕ ӕхсӕнадон архайӕг, поэт ӕмӕ фыссӕг Джусойты Нафийы номыл национ литературон премийӕ схорзӕхджын кӕныны кадджын церемони. Уӕлахиздзаутӕн радтой майдантӕ поэты хуызистимӕ ӕмӕ ӕхцайы премитӕ. Ӕртыккаг ӕмӕ дыккаг бынӕтты аккаг систы Хаситы Залинӕ ӕмӕ Годжысаты Нелли. Фыццаг кадджын бынат та бацахста поэт ӕмӕ ӕхсӕнадон архайӕг Дыгъуызты Тенгиз. Премитӕ раттыны церемонийы хайад райста нӕ бӕстӕйы сӕргълӕууӕг Бибылты Анатоли. Фыццагдӕр кӕй зӕгъын хъӕуы, фӕнды мӕ стыр бузныг зӕгъын, мӕн ацы преми чи сарӕзта, цыппӕрӕм аз чи аразы хъӕуы Хуыгаты Ростикӕн. Ӕз ӕй нымайын стыр рӕсугъд мадзалыл. Уый тыххӕй мӕм стыр ӕмӕ рӕсугъд адӕймагы номыл у. Раст дзурын кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, адӕймаг йӕ ном куы ныууадза, уӕд уыцы ном у ӕнустӕм. Нафи йӕ ном ныууагъта махӕн, ӕмӕ ерынтӕккӕ Нафи Джуссойтӕ иу уойӕ, фӕлӕ Джуссойты мыггаг ӕрмӕстдӕр Джуссойты мыггаг нал у, Ирыстоны у, мах у. Ӕмӕ куыд хъуыды кӕнӕм, хонгӕ дӕр ӕй афтӕ кодтам, нӕхи Нафи. Ноджыдӕр стыр бузныг зӕгъын, чидӕриддӕр хайад райста конкурсӕн йӕ архайды, ӕмӕ стыр бузныг ноджыдӕр зӕгъын, Ростик Герасович, сымахӕн ахӕм стыр кад кӕй кӕнут Нафийӕн, уый тыххӕй. Мӕ зӕгъын фӕнды, ацы премитӕ дӕттӕм мах цыппӕрӕм аз. Анатолий Ильичӕн дӕр йӕ сӕрӕбон бирӕ уӕд, мӕнӕ хицауады адӕм сӕ куыст ныууагътой, бирӕ куыст ис, уыдонӕн дӕр стыр бузныг фӕут. Алы хатт дӕр нӕ бафӕрсын байдайын, цы уӕн хъӕуы баххуыс кӕныны мидӕг. Ацы ӕрмӕгмӕ уӕрӕхдӕрӕй кӕсут хуыцаубоны къуыри цаутыл афӕлгӕсты. Дарддӕр кӕнӕм информацион рауагъд. Ноджыдӕр иу хӕрзарӕзт уынг. Ӕввахс рӕстӕджы эксплуатацимӕ лӕвӕрд ӕрцӕудзӕнис Гаглойты Хазбийы раздӕры Тельманы уынг. Аразджыты ныхӕстӕм гӕсгӕ боныгъӕд фадат куы радта, уӕд куыстытӕ фӕуыдзысты ӕмгъуыдмӕ. Сӕ архайд сын бынаты федта наудхӕссӕг Гобозты Агуындӕ. Республикӕйы столицӕйы уынгтӕ дарддӕр дӕр хӕрзарӕзт цӕуынц. Ныртӕккӕ Гаглойты Хазбийы уынг капиталонӕй цалцӕг кӕнынц. Ам кусынц 8 адӕймаджы. Цыппарӕй ныр ӕвӕрынц тротуарон плиткӕ, иннӕтӕ цъус дарддӕр кусынц быцӕуон сисы арӕзтадыл. Ацы уынг капиталонӕй цалцӕг кӕнынмӕ ӕрывнӕлдтой 3 мӕйы размӕ. Фадыджы хистӕр Пухаты Константин нын куыд загъта, уымӕ гӕсгӕ фӕндаг у зынаразӕн. Ам ис бирӕ аварион арӕзтӕдтӕ, кӕцытӕ нымад сты архитектурон цыртдзӕвӕнтыл. Уымӕ гӕсгӕ кусджытӕ кусынц арӕхстгай, цӕмӕй арӕзтӕдты ма бахъыгдарой. Фӕндаг у 760 метры. Мы аразӕм благоустройство под асфальт иуылдӕр хъуымӕсӕттӕ. Аварийнытӕ дӕр йӕм цӕгат федтам. Адоны бынтӕ иуылдӕр бетон кӕнӕм, цӕмӕй базартӕн бынмӕ згъӕлӕг амайд грунтӕй тыххӕй сӕ. Ну, рӕгмӕ сӕ куыст цъус. Фӕлӕ до конца месяца хъуамӕ фӕуа. Куыстыты сӕйраг хай абоны онг фӕцис ӕмӕ асфальтгонд ӕрцыд уынджы хай Колхозон ӕмӕ Гаглойты Хазбийы уынгтӕ кӕм иу кӕнынц, уый онг. Цӕмӕй ӕппӕт куыстытӕ дӕр афоныл фӕуой, уый тыххӕй кусджытӕн сӕ кусгӕ бон райдайы райсом 8 сахатыл ӕмӕ фӕвӕййы изӕры 7 сахатыл. Фадыджы сӕрдар ма банысан кодта, кӕй сын бантыст проектмӕ къорд ивындзинад бахӕссын. Тынг сросидат кодтам. По проекту уыди 6 метры, мӕ мохтеттӕм прямо 12 сарӕзтам, иннӕ 10 метр. Изменить сӕ, фӕлӕ к лучшему сӕ аразӕм хъӕуы, цӕмӕй фӕтӕндӕр у фӕндаг. Учитывать кӕнӕм и то, и другое, цӕмӕй фӕндаг дӕр джиуамаджы тротуар дӕр куыддӕр у. Цӕрджыты ӕдасдзинады тыххӕй аразджытӕ сарӕзтой быцӕу сис дӕр, уымӕн йӕ бӕрзонд у 5 ӕмӕ йӕ дӕргъ та 70 метр. Ахӕм сис ӕнӕмӕнгхъӕуӕг у, уымӕн ӕмӕ хӕдзӕрттӕй иутӕ арӕзт сты фӕндаджы ӕмвӕзадӕй ныллӕгдӕр бынаты. Фӕндаджы цалцӕгӕн цы арӕзтадон ӕрмӕджытӕй пайда кӕнынц, уыдон ӕлхӕнынц нӕхимӕ бынаты. Зӕгъын хъӕуы уый дӕр, ӕмӕ ацы бригадӕ амӕй размӕ капиталонӕй кӕй сцалцӕг кодта нӕ горӕты Горькийы, Лужковы, Коцты Грийы, заводы ӕмӕ скъолайы уынгтӕ дӕр. Гобозты Агуындӕ, Гуыдзыттаты Сӕрмӕт, информацион рауагъд. Абон. Ӕввахсдӕр базонгӕ сты сӕ хуссарирыстойнаг коллегӕтимӕ. Нӕ республикӕмӕ ӕрцыдысты Луганскы Адӕмон Республикӕйы дзыллон информациты фӕрӕзты минӕвӕрттӕ. Уыдон фӕуазӕг сты нӕ телеуынынадмӕ дӕр, базонгӕ сты нӕ куысты уавӕртимӕ ӕмӕ бахастӕуыд хъуыды, цӕмӕй нӕ телеуынынадимӕ иумӕ саразой ног проекттӕ. Темӕ дарддӕр кӕндзӕнис нӕ уацхӕссӕг Кокойты Анжела. Делегацийы сӕргълӕууӕг Луганскы Адӕмон Республикӕйы массон коммуникацитӕ ӕмӕ бастдзинады министры хӕдивӕг Юрий Першиков. Уыдон ӕрбацыдысты нӕ телеуынынадмӕ дӕр ӕмӕ ӕввахсдӕр базонгӕ сты сӕ хуссарирыстойнаг коллегӕтимӕ. Юрий Першиков загъта, зӕгъгӕ, ӕввахс рӕстӕджы нӕ республикӕты хсӕн бафыст ӕрцӕудзӕн бадзырд информацион къабазы ӕмгуысткӕнынады фӕдыл. Меморандумы о сотрудничестве и о помощи именно в средствах массовой информации, в медийной сфере. Но сегодня нам ничего не мешает с вами наладить дружеский контакт для того, чтобы общаться, делать какие-то, может быть, совместные проекты. Но мы открыты для любого сотрудничества. Луганскаг журналисттӕн ма уыд чысыл экскурси телеуынынады бӕстыхайы. Уыдон азылдысты ӕмӕ федтой ног хабӕртты комкоммӕ эфиры студи ӕмӕ ног цалцӕггонд студи дӕр, цыран ист цӕуынц ног алӕвӕрдтӕ. Уыдон ма цымыдис кодтой нӕ телеуынынады техникон фадӕттӕм дӕр. Луганскы Адӕмон Республикӕйы массон коммуникацитӕ ӕмӕ бастдзинады министры хӕдивӕг Юрий Першиков бахаста ахӕм хъуыды, цӕмӕй нӕ телеуынынадимӕ иумӕ саразой ног проекттӕ. У нас есть, да, и молодежные проекты, и развлекательные, и там круглые столы, где обсуждаются важные темы. Может быть, давайте подумаем о каком-то совместном проекте, может, политическом проекте, может быть, участие в каких-то включениях в наших шоу, политических ток-шоу ваших, то есть, может быть, ваши эксперты, потому что у вас действительно есть очень серьезные, насколько я ребят знаю, кадры, которые могут именно и в плане политологов, кто может оценить ситуацию. И вот этот обмен мнениями, опять же, и вы получаете понимание того, ваши зрители, о том, что вы не блокированы и не ограничены здесь. И мы получаем возможность видеть вот это двухстороннее сотрудничество как раз на том уровне, на котором оно происходит. Мах цымыдис кӕнӕм, нӕ коллегӕтӕ куыд кусынц, уый базонынмӕ, уый тыххӕй ӕмӕ стӕм хӕларадон республикӕтӕ, загъта фембӕлды кӕрон Юрий Першиков. Кокойты Анжела, Коцты Аидӕ, Тадтаты Зӕринӕ, информацион рауагъд «Абон». Ацы къуыри нӕ бӕстӕ ӕрцӕугӕ цаутӕ уыдон фӕдыл сӕйраджыдӕр ӕрдзырдта информаци ӕмӕ мыхуыры паддзахадон комитеты сӕрдар Хъотайты Мария радон брифингы рӕстӕджы. Журналистты хсӕн уыд нӕ уацхӕссӕг Цуциты Фатимӕ дӕр. Информаци ӕмӕ мыхуыры паддзахадон комитеты сӕргълӕууӕг Хъотайты Мария та радон хатт сарӕзта хатдзӕгтӕ ацы къуыри нӕ бӕстӕ ӕрцӕугӕ цаутӕн. Уый йӕ раныхас райдыдта Уӕлвӕткон уавӕрты министрадыл 11 азы кӕй сыххӕст, уымӕй, ӕмӕ сын загъта арфӕйы ныхӕстӕ. Поздравляем их с праздником, желаем им легкой работы, поменьше стихийных бедствий, поменьше рисков. За время существования ведомство доказало свою состоятельность. Ежегодно наши абитуриенты отправляются в вузы Российской Федерации по линии МЧС и после окончания обучения возвращаются и всегда бывают трудоустроены. Информацион ведомствойы сӕргълӕууӕг ма ӕрдзырдта, ацы къуыри нӕ республикӕмӕ кӕй ӕрцыдысты Луганскы Адӕмон Республикӕ ӕмӕ Уӕрӕсейы Федерацийы Генералон прокуратурӕйы делегацитӕ. Встречи с российскими коллегами помогают в раскрытии преступлений в отношении лиц, которые совершили преступления на территории Южной Осетии, но скрываются на территории России. И наоборот. Случаи и примеры таких раскрытых преступлений уже есть. Хъотайты Мария ма журналистты хъусдард аздӕхта Гуырдзыстонимӕ нӕ арӕныл сӕвзӕргӕ уавӕрмӕ ӕмӕ уый тыххӕй нӕ парламенты цы байхъуыстытӕ уыд, уыдонмӕ. Прецедентом стала, конечно, ситуация в селе Цнелис, где 23 августа несут службу наши пограничники. Хочется отметить, что несмотря на то, что все это еще было, когда было тепло, теплые погоды, сейчас лето закончилось, и с наступлением первых холодов власти Южной Осетии позаботились о максимальном комфорте, насколько это возможно под открытым небом, для своих военнослужащих. То есть не было переживаний о судьбе наших пограничников, которые находятся там. Дзырд ма цыд, нӕ хӕстоны цы ӕндыгъд уавӕр сӕвзӕрд, уый фӕдыл дӕр. Цоциты Фатимӕ, Харебаты Арнольд, информацион рауагъд «Абон». Ахӕм уыдысты нӕ информацион службӕйы бацӕттӕгонд ӕрмӕджытӕ. Алыбон дӕр нӕ царды уадзӕд хорз хабӕртты фӕдыл нӕ радон фембӕлд нӕ эфиры.